Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xuşk aziz, Kitabu el-Khamis, Kitabu Siyam, ku Buluğul Maram min Edilletil Ahkam. Ev kitaba hanê me diviya em bixwe muxteserekî ji Kitabu Siyam bêjin çikî ji ber ku mewsimê Remezanê mirov gelek muhtacî Xwedê Teala ye, muhtacê rojiyê, muhtacê xêran e. Çiya baş e mirov bikitin, çiya xirab e mirov xwe jê dîr bêxitin. Bi cih ev hanê dibû me behsên dikitin. Baş e siyam xwe çi tişt e? Gotî الصيام لغة هو الإمساك عن القول والعمل من الناس والدواب وغيرها. يعني إمساك تو تشتكي نكي كاركي نكي بجني صيام. مريم چ گوتی؟ قالت إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. روجيت وانا يعني بني إسلام ما إسلام سردمي زكريا عليه السلام مريم وقتي روجي قرتين قوتي أس يا بروجي ما أزقل كسي ناخذم ناخفتنا وانا هنجي روجي بي. لو ما خذت على تقول يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يعني قال لي خداني إيمانا ما روجي سر وفرس كر كتب كلمة كتب فريضة لغة عربية برفرها قال لك مفردات تهين بيجي شردين هم قام بيجتن فرض الله عليكم الصيام. وقت يقول كتب عليكم في القصاص مثلا، كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت، كتب عليكم الصيام معناه فرض عليكم. سروات نبيسيني فرض كرني روجي سروا فرض بو كما كتب على الذين من قبلكم وكي فرض بو سر ملت بريوة لعلكم تتقون. ده تقوى خدي تعالى بكن ده بترخوني زكي رب العالمين كن. إذن روجي هو الإمساك عن الكلام لغة، واصطلاحا هو الإمساك عن الأكل والشرب والجماع وغيرها مما ورد به الشرع في النهار على الوجه المشروع. يعني روجيت مصطلح فقه زانا ده وقت مروف ديري خارني وخارني وجماعي جماعي بنبتن چون عن بنا جنكي بشولت جنو ميريني عن جنسيان بجنا عيب نبتن كنجي من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. طلوع الفجر حال حاضر بانجس بيدي بروجي حتى بانجي مغرب روش تروش آوا خارني وخارني وجماعي وانشتا ناتشي بد مروف نزيق بتن. ويتبع ذلك الإمساك عن الرفث واللغو وغيرهما من الكلام المحرم والمكروه. گرن دی مروف خوشوان تشتاجي پارێزتن ئەو تشتێت بنا ئەگەرێ کێمبوون و شکستنا ڕۆژێ توشێ بێژی. یعنی ئاخنت فاحیشە، گریارت فاحیشە، گولی بونا تشتێت حرام، نەزەرا حرام بەلێ، ئەف تشتێت هەنێ حاشە درەوێ، کارکردنا بدرەوێ، شەهدە زۆری، ئەوان مرۆڤ پارێزتن، خۆشی پارێزتن دا ڕۆژاویە کامل بتن. حديث أول نجيب وبهنا ورقلين النهي عن تقدم رمضان بصوم يوم أو يومين. أما بحثي شيء بحثي يوم الشك كان بيجني. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه متفق عليه. يعني هن رمضان بين رمضان نيخن بروجكي أندروجا، يعني روجكي بني روجكي أندروجا بين رمضان تبروجي بي. أنا مش لك عام نهي هاتي مروف رمضان وشعبان بيك ذا عندك حديث دي بلكي بما بيتن نهي كري يا قلت بين رمضان دسير روجا روجا نجرة. مثلا حديث هذا هاتي بتريا هيوا شعبان رسول خود روجي الجرتين ما دام وصلنا درسته بس دوما هيك رمضان عندما هيك الشعباني بني رمضان روجا نجرة. فيجا لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو ولا يومين نروجا كنا دروجا هين رمضان بيشني خس مقصد به روجا نجرن رمضان بشعباني بجريدن. Illa raculun kane yasumu yewmen felyasumhu. Zelamek têne bitin meselen mirovekî heyî hemî salê rojekê digirit êkê dixwit, êkê digirit êkê dixwit. Hingî bûyî dirist e meselen em bêjin ev rûke rojî girt ji ber ku ew rojiyê Dawûdê aleyhîsselam rojî dibitin subeyê Remezane ew îşkal nîne çikî berî hingî rojî negirtiye wî. Bûyî îşkal nîne. Emma bûyî wekî me meselen Heyt em rojane girî naçê bitin tu berî hingî ev du roja sê roja Remezanê û Şebanê pêkve girêdî. Ev e. Hedîsa dîv re. Ev hedîsanê muttefequn aleyhî Buxarî Muslimî her du kar rîwayet kiriye. Men same yewme şekkî feqed asa Ebel Qasimî. Ev e hedîsa henê behsî yewme şekke. Ma yewme şek çi ye? Subehê ro Remezan an ne Remezan e? Şek e. Yanî diristeyî diyar nebî ka Remezan an ne. Êk dibêjit wala madem wisa ne hema dê rojiyê bi xwe girin. Hingî dibêjine vê rojiyê rojiya şekê. Ew kesê vê rojiya ne bigiritin ewî muxalefa Babê Qasimî kir ku Pêxember e sallallahu aleyhi ve sellem e bêdiliya wî kir. Wa an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu qala Men sama el-yewme ellezî yeşukku fîhî Feqed asa Ebel Qasimî, zekerehu'l Buxarîyyu te'lîqen ve weselehu'l Xemsetu ve sehhehehu Îbnu Xuzeymete ve Îbnu Hîbban. Yanî ev hedîsanî hedîseka sehîh e ku Emmarî gotiye ew kesê wê rojiyê bigirtin ewa dibêjinê şek, hingî ewî bêemrî û bêdiliya bavê Qasimî ku pêxember e sallallahu aleyhi ve selleme kir. Manê merûf e. Dê sekînê meselen heker evroke 29ê Şebanê ye. Êvarî a nêzîkî mexreb dê sekine heyv ye. Eger heyv hate dîtinê manayê roja baştir mubaşereten Remezan e. Eger heyv nate dîtinê hedîsa de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit fe in hale beynekum ve beynehu sehabun yani eger wele heyv nedît sehabek, ewrek, dîkêlek A tiştek kete ber çavê te û dîtina heyvê, gotî, Feekmilul iddete thelathîne, yanî hîn Şe'banê bikine sîh roj, mubaşereten piştî sîh roja dê bite Remezan. Yanî şek namînitin. Ve la testeqbilu şehre îstîqbalen, yanî berî Remezanê hîn rojiya negirin. Yanî berî Remezanê bikiye Remezan. Hedîsa dîv re, Yecibu sewmu wel fitru bi ru'yetil hîlal. Li çawa em rojiyê girîn gotî wacib e em rojiyê bigirîn û bixwîn bi dîtina heyvê. Ya dirist ji hemiyê diristtir Remezan hevalan Remezan û îbadetê me yê saxe zîndî ye. Mesela wextê bangê dit muezzinekê heye yê saxe zîndî ye yê gazî dikite bi dengê xwe yê şecî yê xoş Ya zelal, ya qewî, heyye ala selat werne nivêjî. Ne wekî cîhazekê tu cîhazekî tescîl kî bice ew bêjitin heyye ala selat. Ew ya cîhazî mirî ye. Eva muezzin wextî semaê bilagê hêl ketin û semaê bangê ditin ew yê saxe zîndî ye mirovekî li camê dibêjite te were. Bice dîdname bû heyvê eve jî sunnetê pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem e û digel hin rêjik eve New'a xweşiyekê dide însanê. Yanî dînê me dînekî zîndî ye. Ne wekî teqwîmê ku ev taban teqwîma hê bike ya salê xirekî. Û çê bi tu bizanin ka filan rojê Remezan e an filan rojê Eyd e. Bes gel hindê ya baştir û ewlatir mirov hemî gava sekite heyvê. Ji bo çî? Ve yeselûneke anîl ehîlletî qul hiye mewaqîtu linnasî wel hecc. Marûf e. Hedîs meselen وعن وعن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قل پیغمبر خدي بو يدقوتي إذا رأيتموه فصوموا أجر وهيف ديت يعني بستونه شعباني دي ساكنة هيفي نزگی مغرب بری مغرب هنگی هین روژی بگرن روژا پاشتر مباشرة رمضانه و اذا رأیتموه فافطروا 29 رمضانê dîsa va ka çawa me Şabanê sekirê di Remezanê jî sekînê heker me 29 Remezanê sekire heyvê êvariya em dibêjine roja Eyd an Erefê heke heyf hate dîtinê roja paştir mubaşereten Eyd e heker heyf nate dîtinê di Remezana xwe jî kîne sîh roj. Ha bi mana wê ev e. İza ra'eytumuhu yani ra'eytumul hilale fasumu ve iza ra'eytumuhu feaftiru fe in gumme aleykum feqduru lehu heker bî gumme yani bî gubar bî ewr we nedît nekeve ber çavê te feqduru lehu yani hîn Şe'banê an Remezanê kire sîh roj. Muttefequn aleyhi Buxarî Muslim riwayet kiriye. Ve li Muslimin fe in gumiye aleykum feqduru lehu thelathîn. Welilbuxariyî feekmilul iddete selatîn. Mexsed pê hemiya ev ye ku hîn heyva xwe bikine sîh roj eger we heyf nedît çi bo girtina rojiyê bit an bo xwarina rojiyê bitin. وله من حديث أبي هريرة فأكملوا عدة شعبان ثلاثين يعني شعبان كنا روش دليل العمل بخبر الواحد في الصوم باش yek dibê Seyda çend mirov dê heyvê bînin bo girtina rojiyê û çend mirov dê heyvê bînin bo xwarina rojiyê ku di mahîka Remezanê. Nisbet girtina rojiyê meselen ev roke 29ê Şebanê ye. Em dê sekine heyvê, licna meselen dîtina heyvê ya heyv li alema îslamî kesê heyv nedît. Şivaneke hey, gavaneke hey, amileke hey, hereseke hey meselen mexreb piştî mexreb hat licna fetwayê sînd xar gotî bi Quranê Xwedê min heyva dîtî. Hingê şehdeya vî mirovî dê te qebîlkirinê bo girtina rojiyê. Yanî subeyê mubaşereten dibite Remezan. 29ê Remezanê dîsa me disekine heyvê, berî mexreb. Bes lazim e du mirov heyvê bibînin ne êk. Du mirov bin. Boçî? Çikî adeten ulema dibêjin girtina rojiyê bi zehmettir e ji xwarina rojiyê. Û adeten mirovê bi şewqe hez kit rojiyê bigirtin û ya bi zehmet e. Yanî adeten mirov hez nakirin tiştê bi zehmet bigitin. Lewma bi zehmet e êk rojiyê ser xwe ferz kitin. An jî rojiyê wekî dibêjin rojiyê rojiya bigirtin. Yanî hemî gava mesela mirov çi te ya xweştir. Tebîetê însanî wisa ye. Bes bo xwarina rojiyê ku Remezan xilas dê xilas bitin, mirov hez kir zîka Remezan xilas bitin, ku ev 29 roja min rojiya digirîn, da roja dî bite eyd. Vêca mumkin e mirovek hebitin meselen bêjitin min heyva dîtî wisa nebitin. Lazim e du mirov bibînin ku heyva dîtî heta şehedeya wan bête qebîlkirinê. Lewma gotî te delîlul emel bi xeberil wahidî fis sewm. Wa an Îbnî Umer radiyallahu anhuma qale Tera en-nasul hilale yanî xelkî sekre heyvê û ev sunet e jî. Xwe mirov ne di lijna dîtina heyvê jî de bid mirov sekre heyvê geleka baş e ji ber xêrê û sunnetê. Bêjtin xelkî sekre heyvê ka dê bînin an nabînin feexbertu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ennî reeytuhu Ebdullahê kurê Umerî dibêjit min gote pêxemberê Xwedê ya Resûlê Xwedê min heyva dîtî. Fesame we emere ennase bisiyamihi Pêxemberê Xwedê rojî girt û emrê xelkê jî kir ku rojiyê bigirin. Rewahu Ebu Dawud ve sahahahu el-Hakim ve Ibnu Hibban. Ve an İbni Abbas radiyallahu anhuma enne a'rabiyen he A'rabî xelkê ji derveyê Medînê ye, ê bajêr ye em dibêjinê. Xelkê gunda ye mesela adeten bedû ne. Caa ila nebî ev a'rabî henê ku çerêt ereban dibêjinê hate nik pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem feqale innî re'eytul hilale ya Resûlê Xwedê min heyva dîtî. Feqale îne pêxemberê Xwedê gotê eteşhedû en la îlahe illallah Panê vê pêxemberê Xwedê bizan kanê ev şehadetê bisurman e bisurman nîne mezbît e mezbît nîne newekê îmtîhanê pê kir. Gotê tu şehadetî ku çi Xwedê nînin Musteheqê îbadetkî Allah têne bit? Qale ne'em gotî belê ya Resûlê Xwedê. Qale teşhedû enne Muhammeden Resûlullah tu şehadeyê dî ku Muhammed pêxemberê Xwedê ye? Qale ne'em gotî belê. Qale feezzin finnâsi ya Bîlalû en yasûmû geda ya Bîlal divê cegazê xelkî ke sibê bila rojiyê bigirin. Sekê pêxemberê Xwedê î'tîmad da ser zelamekî û e'rabî ye. Ne alim e jikî. Bes madem bisurman e, madem şehadet ditin, ew kesê şehadet ditin, manayê bisurmanekî mezbît e. Bi çavê serê xwe heyv dît xilas. Rewahu'l xemsetu ve sahhahahu Ibnu Xuzeymete ve Ibnu Hibban ve reccehe'n Nesaiyu irsalehu.